Ladies and gentlemen, welcome to Warsaw Chopin Airport. Well, the local time is 6:30 p.m. Please remain seated with your seatbelts fastened until the button seatbelt sign is switched off. Please be careful when opening the vent compartment and check seat pockets for your personal belongings. Smoking, using of cigarettes and vaping is still not permitted. All electronic devices shall be in a flight mode until you have opened the windows. Captain and today's crew, thank you for choosing Wizz Air for your flight today. We wish you a pleasant day. Thank you and goodbye. Szanowni Państwo, witamy w Warszawie, gdzie dochodzi 18:30 czasu lokalnego. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach do momentu wyłączenia sygnalizacji zamięcia pasów. Prosimy o ostrożne otwieranie półek i sprawdzenie kieszeni fotela, czy nie zostawili Państwo żadnych rzeczy osobistych, ale nie korzystali z papierosów i vaping. Jest dalej zabronione. Wszystkie urządzenia elektroniczne powinny zostać w trybie samolotowym do momentu otwarcia drzwi. Kapitan wraz dzisiejszą załogą dziękuję za lot z Wizz Air. Życzymy udanego pobytu. Dziękujemy. Do zobaczenia.